UNESCO, manera bo a indiká, último dos siman mi tabata na Fransha, Paris, pa reunion general di e Asamblea General di e Komishon Oseanográfiko Intergubernamental. Durante e asamblea aki, tur paisnan di mundu miembro a atendé e reunion aki i unda ta wòrdu palabrá i rekomendashonnan ta wòrdu adoptá i e budget tambe ta wòrdu apseptá e oranan dor di paisnan miembro pa e parti di e Organisashon Intergubernamental Oseanográfiko di Mundu. Ami komo board presidente di e board di IOCarib ku ta e parti di e Organisashon Intergubernamental Oseanográfiko pero pa e regio di Merka te ku Brazil a representá nos regio e oranan pa indiká loke nos kier prioritisa i loke nos ke logra den e próksimo dos añanan. E loke a wòrdu presentá tambe dor mi a wòrdu aprobá pa dor di tur paisnan miembro durante e Asamblea General i nos ta bai e oranan outomátikamente tres padilanti e puntonan di e último dos añanan. I wak si nos por work out tur e programanan ku ta ta palabrá pa wòrdu hasi. Un parti importante di e Asamblea General tabata ta ku durante e Asamblea General di Organisashon di Intergubernamental di unesco tabata tin un extraordinary meeting relashoná ku e pais Merka biendo miembro bèk di unesco. Anto e partinan tambe m'a bai atendé, pero esei sa ta komo pais asosiá miembro Aruba mes. Aruba, e benefisionan pa Aruba foral pa e parti oseanográfiko, dus e parti di ocean science, loke ta bai ta hopi mas fásil pa Aruba awor i pa Reinado tambe, i esei m'a papia tambe ku mi miembronan, no miembro pero e partnernan di Reino tabata ta. Kon dor ku mi ta awor presidente di e board pa IOCarib ku ta e e sekshon regional di IOC pa Merka te Brazil, kon nos a pusha e partinan di e islanan hulandes, inkluyendo Hulanda mes, ku Hulanda obviously tin un parti di sekshon oseanografiko hopi mas grandi ku e islanan, pero e ora nan via Hulanda kon nos fasi nos partnership den Reino hopi mas fuerte. Un di nan tabata ta nos ke bin ku e komishonnan di e dekada oseaniko pa Reino, dus un komite pa Reino i pa en general pa henter regio bo por bisa di Karibe, dus kor bo no ta representa Aruba so of Reino so. E tabata ta ku nos ke komo e regional nos a ripará ku den hopi di e paisnan karibense chikito, mi ta no ta papiando di paisnan grandi ku ta miembro, manera Merka tin su komishon di oseániko, bo tin Meksiko tambe tine, Brazil tine, Kolombia tine, pero bo ta haña e paisnan chikito manera Barbados, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten obviously y bo ta haña tambe Santo Domingo nan yunti nan decada di dus e comite cu ta bay pusha e planesnan di e decada oceanico. Anto esey ta un prioriteit cu nos a pone pa IOCarib. Otro prioriteit tambe ta cu nos a ripara cu den e regio nos falta capacidad ariba e parti di oceanico y nos falta tambe e parti observacion. Den e partinan tambe lo bay wak con pa pone fondonan pa e region Caribe pa nos haña miho plataformanan observacion pa parti maritimo cu obviously lo yuda den e parti pronostico di tempo y parti pronosticonan tambe di e partinan peligronan maritimo y e lo bay yuda pa ciencia tambe. Tambe manera nos a ripara ta cu den e parti di cooperacion nos mester mas cooperacion den diferente Di organisacionnan di UN mes, bo ta haña tin bia un UNEP por tin un plan, UNESCO tin un plan y tur dos ta bayendo mesun rumbo, pero nos ta bay busca di centralisa nan, dus cu tur dos e organisacionnan of otro funding agenciesnan tin e mesun plan bayendo hunto. Tambe nos a ripara cu ultimo tempo ta cu e laman Atlantico, en ke tur rond di mundo, foral Atlantico por ripara ta hopi mas calor cu lo normal y casi dos grado bo por bisa. Mas kayente ku normal. Normalmente esei ta trickle back ku bo ta bisa, ey, bo ta ferwagt un temporada di orkan hopi aktivo, pero tin otro biaha tin patronan di klima ku ta yuda tambe pa temper. Anto manera aña akinan loke ta interesante pa bai wak, nos tin un parti Atlantiko hopi kalor, pero nos tin un El Niño tambe ku a desaroyá. Anto e oranan bo ta bai wak ken tin mas forsa ku otro pa balansá. Pero e ta un situashon hopi di no interesante, un situashon fasioso bo por bisa pa laman, pasobra dor ku kambio klimatiko pone ku laman a bira hopi mas Òf den regio ku nos ta aki aktualmente, nos ta repará ku e laman ta mas kalor ku normal, dus bo por bisa di Europa bin te den parti karibense. Esei tin fuera ku manika ku e por yuda ku siklonnan por forma mas fuerte, mas lihé tambe, pero di otro banda e tin efektonan ariba e bida marítimo mes i unda nos ta wak ku tin algnan peligroso ta oumentando den region karibense i ta tin efektonan fuerte. Parti di IOCarib su sekshon ku ta Hap Anka ku ta relashoná ku e parti di e alganan peligroso, nos ta bai monitor mihó i wak si via IOCarib ku Hap Anka nos ta saka pronóstikonan pa e regio relashoná ku alganan peligroso. Nos ta bai pone huntu tambe ku e parti di sargassum ku ta e zeewier ku tur hende konosé ku último tempu a oumentá tambe probablemente dor di kambio klimátiko, manera ku hende ta biba. Anto esei nos ta bai pon link nan huntu pa hasi un area di pronóstiko ku por saka e oranan parti atvertensia adelantá pa e paisnan. Yes, my presentation today was the beginning of a whole process that we call a consultation process vis-a-vis the possible development of what we call a biosphere reserve. A biosphere reserve is a protected area, at least the core area, the central part is a protected area, but actually it's a whole ecosystem for biodiversity conservation and sustainable development. What we would like to construct, and this was the objective of my presentation, is to construct this ecosystem where we reconcile sustainable development and biodiversity conservation using this site, which is a biosphere reserve. This possible biosphere reserve is so important for Aruba, which has much more to offer. I mean, the biodiversity here is just fantastic with endemic species, with cacti forest, with immense geological heritage, with geological formation dating from million years ago, but also with this incredible cultural heritage that exists here in Aruba with Indian drawings from the 13th, 14th and 15th centuries. These are elements that are immense and which are have to be highlighted within a UNESCO designated site like the Biosphere Reserve, which will be beneficial for Aruba and as I have mentioned, it will create a whole ecosystem for biodiversity preservation and for sustainable development by developing awareness on the biodiversity of the island, on the cultural diversity and the geological diversity of the island, by educating us citizens but also tourists that may come to visit this beautiful island about what Aruba has to offer in terms of diversity, whether biological or cultural diversity. It will also create this bridge between the schools, the local communities, and the nature. And finally, it will also create new opportunities for the local communities to use the natural resources sustainably by creating green income activities, because the potential is there. And that whole ecosystem is at the end beneficial for a country, for a small island like Aruba, which most of its revenues come from tourism, to show that there is a possibility for a tourism that is more sustainable with a lower environmental impact.